le tombeau d'Agar. D'autres rappelleront Agar, ô noble ami, sous le souple péplum ton air de royauté, ton fier regard, ta voix profonde, l'eurythmie de ton geste et ta pâle et tragique beauté. Ils diront que tu fus de la grande famille, des élus dont la vie est pour l'art et bien fait, et que, quand tu jouais Hermione ou Camille, Racine était content et Corneille approuvait. D'autres diront aussi que ton sort, pauvre femme, fut rigoureux, malgré tant de soirs éclatants, qu'on disputa son trône à la reine du drame, qu'un très injuste oubli l'exila trop longtemps, que, dans les durs wagons, la généreuse artiste reprit les longs chemins où roulèrent jadis, par tous les temps, et sous un ciel joyeux ou triste, le coche de Molière et le char de Thespie. Que, pleine de courage et de persévérance, n'emportant qu'un chef-d'œuvre et quelques oripeaux, elle fut l'ouvrier qui fait son tour de France, voyageant, travaillant sans trêve ni repos, et que, donnant partout un admirable exemple, prêtresse du grand art et du rythme immortel, d'une grange enfumée elle faisait un temple, et, devant 3 quinquets, allumait un autel. Enfin d'autres diront, aux grandes âmes sincères, que vaincu, après tant d'efforts et de revers, tu tombas, demi-morte, une nuit de misère, sur des tréteaux obscurs, en disant un beau vers. Pour ma part, il suffit qu'aujourd'hui je rappelle, du plus profond d'un cœur reconnaissant, ces vers écrits pour elle et célèbres par elle, ce duo d'un rimeur écolier, le passant. Étant l'inspiratrice, elle fut l'inspirée, près du génie en fleurs de la grande Sarah, et dans l'inoubliable et magique soirée, un peu de leur succès sur mon nom s'égara. Agara, ce jour-là, décidé de ma vie. Poète, tous le sont à 20 ans, mais qui sait, en serais-je encore un si la belle Sylvie n'avait pas écouté le chanteur qui passait. Aussi mon souvenir bénit la chère morte, servante de la muse et prêtresse du beau, lorsqu'avec mes amis les poètes j'apporte ma palme à son cercueil, ma pierre à son tombeau.